Okay, Cody. Only the first sentence. Cody. When I was a child, I was afraid of dogs. Very good. Matías. When I was a child, I was afraid of dogs. Major. When I was a child, I was afraid of dogs. Allison. When I was a child, I was afraid of dogs. Samantha. When I was a child, I was afraid of dogs. Stephanie. When I was a child, I was afraid of Very good. Sarah. When I was a child, I was afraid of dogs. Okay, Mateo. When I was a child, I was afraid of dogs. Pablo. Amy. Pablo. Yes, listen. Just the first sentence. Solo la primera oración pronuncie, por favor. ¿Otra vez? Sí, solo la primera. Okay. When I was a child, I was afraid of dogs. Okay. I'm missing anybody. Oh, Becky. Just the first sentence. When I was a child, I was afraid of dogs. Very good. I'm missing anybody? Amy, ¿ya lo hizo? Yes. Okay. Thank you. All right. Please remember, cuando leen, lean en su mente, lean que lo están haciendo en inglés. Ok, la razón que yo les presenté estas oraciones es porque en español, literalmente si lo traducimos, se usa el verbo have. Right? So, esa es la razón que les puse con estas palabras, tenían. Porque en español, por lo general, si lo traducimos literalmente, luego se dice have, se usa el verbo have. Pero en inglés no. En inglés lo usamos el verbo to be en pasado. So eso tienen que tener siempre mucho cuidado y presente, ¿ok? Y con esta parte terminamos todo lo relacionado al verbo to be en pasado simple. Ok, como pueden ver, la razón que les estoy dando estas palabras es para que tengan mucho cuidado. Por ejemplo, decimos en español, tener suerte, tener miedo, tener terror, tener frío, tener calor, tener sueño, tener hambre, tener sed, tener años, tener razón, tener prisa, tener éxito, llegar temprano, llegar tarde, alistarse o regresar. Como pueden ver, en español usamos el tener, que viene a decir que tiene el verbo have, que es en inglés. ¿Ok? Pero en inglés no lo decimos con el verbo have, sino decimos to be. So, les recomiendo que estudien estas palabras, las tengan presentes y sepan que si yo digo tener terror, no digo have, sino digo to be. To be. ¿Ok? En inglés decimos to be. So tengo to be lucky, to be afraid, to be scared, to be cold, to be hot, to be sleepy, to be hungry, to be thirsty, to be age, to be right, to be in a hurry, to be successful, to be early, to be late, to be ready, to be back. ¿Ok?
When you come across these words on Spanish, you know that you don't have to say have, but you gotta say to be. So again, to be lucky, to be afraid, to be scared, to be cold, to be hot, to be sleepy, to be hungry, to be thirsty, to be aged, to be right, to be in a hurry, to be successful, to be early, to be late, to be ready, to be back. All right, let us digest for a few seconds and we're gonna pronounce. All right. Teacher, Becky. una pregunta. Yes, Alison. O sea, ¿cómo sabe, o bueno, cómo sé que hay que utilizar el verb to be en vez del I have, por ejemplo? Cuando usted lee o le dicen, por ejemplo, digo, tener suerte, eso es tener suerte. Cuando usted escucha en español decir, eso es tener suerte, por ejemplo, usted va a decir, en inglés usted no dice, I have luck. Usted dice, is to be lucky, to be lucky. O sea, la diferencia, cuando usted va a ver la diferencia es cuando usted lo lea o lo vea en español o se lo diga en español. Por ejemplo, yo lo leo en español y le digo, Alison, por favor, dígame cómo se dice tener frío en inglés. ¿Cómo usted me diría? Sería to be cold. Correcto. So, usted va a saber cuándo usar siempre que usted escuche esta palabrita. Entonces, cuando usted sabe cuándo usar el to be, ¿ok? Por ejemplo, Ok, si, gracias. si digo, un ejemplo, si digo, tengo dinero, un ejemplo. So, ahí ya no puede decir to be money, ahí tiene que decir I have money, tengo, ¿ok? Ok, gracias. Cuando, yeah. Teacher, All una right. pregunta. Yes, ¿Y cuando, yes, si tuviera que decir tengo que tener, se I puede? have to have. Yes, of Yes, course. teacher. Gracias. Ahí tiene que usar el verbo have dos veces. I have to have. El uno lo usa conjugado, combine, y el otro lo usa no conjugado, no combine. I have to have. ¿Listo? ¿Entendió, Mateo? Sí, teacher. Y si All dijera right. tengo que tener suerte, sería I have to be lucky. There it goes. Muy bien. Very good, Mateo. I have to be lucky. Thank you. Okay? All right. Teacher, Yes, Sara. cuando usamos el to be cuando el verbo no está conjugado, ¿verdad? Correcto. El verbo, el to be es un verbo irregular y usted lo usa cuando no está conjugado. Yes. Okay? All right, so let's do this. Mateo, pronunciemos por favor. To be lucky, to be afraid, No, Mateo, to be to be lucky. lucky. Yes. Lucky. To be lucky, to be afraid, to be scared, to be cold, to be hot, to be sleepy, to be hungry, to be thirsty, to be aged, to be right, to be in a hurry, to be so successful, Successful. Yes. to be early, to be late, to be ready, to be back. Good. Sara? To be lucky, to be afraid, to be scared, to be cold, to be hot, to be asleep, to be hungry, to be thirsty, to be to be Age. right age,
to be right, to be in a hurry, to be successful, to be early, to be late, to be ready, to be back. All right, Sara, esta palabrita de aquí otra vez. Sleep, Sleepy, sleepy. sleepy. Ok. Adriel, To be lucky, to be afraid, To to be. be scared, Adriel, to, Adriel, to be. Yeah. Be, yes. Go to ahead. be cold, to be lucky, Lucky, to be lucky, to be afraid, to be scared, to be cold, to be hot, to be sleepy, to be hungry, to be thirsty, to be aged, to age, be right, to be in a hurry, to Hurry. be successful, sussex, yes, successful, yes. to be early, to be late, to be ready, Ready. to be back. To be back. Yes. All right. Adriel. Allison, To be lucky, to be afraid, to be scared, to be cold, No. to be Allison, esta palabrita, recuerdes el tip que les di concerniente a ed. So, ¿cómo sería? To be scared. scared, nada más. No pronunciamos Scared. la ed porque no hay una T. Si tenemos una T antes de la ed, se pronuncia la palabra entera. Si no hay una T, solo nos quedamos hasta la consonante o no pronunciamos la ed. Eso es para todos, ¿ok? Go ahead, Allison. Okay. Continúa. Por favor. To be hot, to be sleepy, to be hungry, to be thirsty, Thirsty. Mhm. to be aged, to be right, to be in a hurry, to be... Esa no sé cómo se dice. Successful. Successful, Yes. to be early, to be Yes. late, to be ready, to be back. To be ready to be back. Ok, muy bien. Una cosa en inglés cuando pronunciamos, si tienen dificultades con palabras grandes o largas, las podemos cortar hasta que le cojan el tono. Por ejemplo, esta de aquí podemos decir successful. Successful. Y cuando ya la tiene, simplemente dice successful. ¿Ok? So, no hay problema. Mientras tenga un poquito de dificultad porque es larga o grande, la divide. Successful. Y luego, cuando ya la tiene, dice successful. It's easier. Becky, le escucho. To be lucky, to be afraid, scared, to be cold, to be hot, to be sleepy, to be hungry, to be thirsty, to be aged, to be right, to be in a hurry, to be successful, to be early, to be late, to be ready, to be back. And that's good, Becky. Thank you. Amy? To be lucky, to be afraid, to be scared, to be cool, to be hot, to be sleepy, to be hungry, to be thirsty, to be aged, to be ready, to be in Right. a hurry, to be successful, to be early, to be late, to be ready, to be back. Yes. Okay. Corey? To be lucky, to be afraid, to be scared, to be cold, to be hot, to be sleepy, to be hungry, to be thirsty, to be aged, to be right, to be in a hurry, to be successful, to be early, to be late, to be right, to be back. Okay. Corey, esta de aquí, por favor. To be Ready. ready. Yes. Okay, Corey. Major?
To be lucky, to be afraid, to be scared, to be cold, to be hot, to be sleepy, to be hungry, to be thirsty, to be aged, to be right, to be in a hurry, to be successful, to be early, to be late, to be ready, to be back. Good. Samantha? To be lucky, to be afraid, to be scared, to be cold, to be hot, to be sleepy, to be hungry, to be thirsty, to be aged, to be ready, to be in a hurry, to be successful, to be early, to be late, to be ready, to be back. Matías? To be lucky, to be afraid, to be scared, to be cold, to be hot, to be sleepy, to be hungry, to be thirsty, to be aged, to be right, to be in a hurry, to be successful, to be early, to be late, to be ready, to be back. And that's very good. Stephanie? To be lucky, to be afraid, to be scared, to be cold, to be hot, to be sleepy, to be hungry, to be thirsty, to be aged, to be right, to be in a hurry, to be successful, to be early, to be late, to be ready, to be back. Good. Mateo? Excuse me. Ya hice, teacher. All right. Oh, I'm sorry. Yes, Pablo. Yes, teacher. Go ahead, Pablo. To be lucky, to be afraid, to be scared, to be cold, to be hot, to be sleepy. To be hungry, to be thirsty, to be aged, to be right, to be in a hurry, Hurry. yeah. Yes. To be successful, to be early, to be late, to be ready, to be back. Ok, Pablo, esta palabrita de aquí. ¿Cuál, profe? Scared. Scare. Scare. Yes, no me pronuncie la ED. Ok, scare. Scare, la ED se queda como muda. Ok. Les vuelvo a repetir el tip, que ya se les quede para siempre. Cuando no tienen la T antes de la ED, no la pronunciamos la ED. Cuando tenemos una T, ED, entonces se pronuncia la palabra completa. Ya hemos de pasar por eso, pero ya les dejo el tip de una vez para que lo sepan. Ok, con esto terminamos el verbo to be en pasado simple. Hemos terminado. Próxima clase, pues Dios mediante, vamos a estudiar el pasado simple en general. ¿Alguna pregunta, alguna duda que tengan hasta el momento en relación al to be? ¿Está comprendido? ¿Sí? ¿Is clear? Yes? ¿No? So I take it as a yes. Okay.